Oke kawan-kawan, berjumpa lagi bersama saya. Dan hari ini kita kedatangan servisan, yaitu laptop Asus X451C. Si pemilik mengeluhkan bahwa laptop ini berat dipakai kerja. Karena sejatinya laptop ini memang memiliki kapasitas memori yang terjangkau ya, karena dibekali dengan memori internal sebesar 2 GB. Maka dari itu si pemilik minta ditambah RAM. Baiklah, kita mulai penambahan memori atau RAM. Tapi sebelum itu jangan lupa like dan subscribe video ini ya. Terima kasih. Oke, ini kita akan membuka atau membongkar laptop Asus X45C ini. Jadi sebelum dibongkar kita lihat dulu, di sini ada beberapa skrup ya. Kita cek di setiap sudut itu. Ini tidak ada pengunci, jadi murni dari baut aja dan menggunakan baterai internal ya. Setelah baut kita buka semua, kita jangan lupa hati-hati karena laptop ini menggunakan power sebelah kiri ya. Jadi dia ada sejenis IC. Kalau kita terlalu kasar menariknya, maka dikhawatirkan akan trouble atau mati laptop. Jadi kita perlahan-lahan buka menggunakan kuku atau bisa juga dengan ATM bekas, kartu ATM bekas ya. Lihat konverter keyboard, kita lepas dulu mouse, lalu power. Oke, pertama kita buka dulu DPD yang ada di pojok sebelah kanan. Lalu harddisk ya. Dan kita lihat ini motherboardnya ada beberapa pengunci, kurang lebih 4 baut ya, 1, 2, 3, 4. Ini kita lepaskan, tapi sebelum itu jangan lupa ini karena menggunakan baterai tanam, kita cabut terlebih dahulu baterainya ya. Memang laptop ini
agak sulit membongkarnya atau mengupgrade RAM-nya dikarenakan posisi RAM-nya itu ada di sisi sebelah sini ya. Ini tidak perlu dibuka, ini juga tidak perlu dilepas, ini saja. Sebelah sini konektor untuk kipas ya. Kita angkat, kembalikan ya. Nah, posisinya sebelah sini. Ini harusnya tidak ada memori ya, karena ini juga sepertinya sudah upgradean. Jadi kita lepas saja. Ini cuma 1 GB ya. Ganti dengan 4 GB. Baik, kita pasangkan sampai bunyi cekrek. Kita pasangkan kembali posisi sebunga. Jangan lupa untuk mengencangkan skrup-skrupnya. Jangan lupa pasang kembali konektor fan atau kipasnya. Pasangkan kembali baterai. Hard disk. Setelah terpasang seperti ini, jangan lupa untuk dikencangkan ya.
Kita pasang chargeran, lalu kita hidupkan. Oke, ini down ya, udah masuk memorinya. Kita cek dulu via DXDiag. Biasanya kalau sudah tampil seperti ini berarti si memori itu cocok. Nah, kita lihat sudah bertambah ya. Awalnya 2, sekarang jadi 6. Terima kasih.